Harri, þetta var ekki gott, hefur ekki bara orðað þannig. Þetta var bara slægt, lýlt. Hvað var það svona helstið klikaði því átti miklu vandræðan gegn vörninu og markvæslinu hjá þeim og þær keyrðu svolítið grimmt í baki á okkur og virtist einhvern veginn engin taktur í liðinu? Það var bara það sem var vandamálið. Við bara, mér finnst ekki komið takt við leikinn og við fáum mikið á okkur hraðablip og erum að missa boltan og einfaldlega, eins og segir sko, ef þú missir boltan fyrir framan miðvörnina hjá Gróttu þá þýðir það auðvitað marki bakið og við vorum bara að gera það mikið og svo voru að skjóta illa á Írisi þegar við fengum sénsinn. Og það kannski bara verkefni núna, ég meina þess að stelpur verði ekki lillar í handbolta á einum degi, það kannski bara að rífa upp hausinn af því að geta netið stað, því að búin að sýna það oft í vetur, þið eru bikarmeistarar, að fyrir næsta leik að kannski koma á svolítið trú í liðið aftur? Jú, við myndum að trúa að þessu, annars væri við ekki til hérna og við bara hefum verðskuldað að vera hérna og en eins og við erum búin að spila síðan sem tvo leiki, þá erum við ekki takt við þetta og náum ekki að setja þetta í okkar bolta og það kannski á bara gróta bara skilið en við bara þurfum að finna lausnir og koma svona betur inn í leikinn morgun nei og föstudaginn Snýst það kannski svolítið að vera tilbúin að kasta sér á bolta og svona í 50-50 momentum eins og við sáum einnig í leiknum og kannski var bara einhverjum meira hungur í gróttuliðinu? Það virkaði þannig, en þetta einmitt það sem við kannski unnum haukana og við það var hungur í okkur, það var svona grettan á öllum boltum en við vorum ekki alveg, það virkaði eins og við vorum ekki alveg tilbúin að taka þetta skref og nú bara erum við komin upp í vegg og ef við ætlum ekki að láta sópa okkur hérna þá þurfum við að gera betri hluti á föstudaginn.